Kelurahan Kuin Selatan RW 01 Banjarmasin Barat membuat posko pembatasan sosial berskala kecil untuk mencegah penularan wabah virus corona. Di posko PSBK ini tersedia alat pengukur suhu tubuh atau termogan wan wadah membasuh tangan nang sangat unik hasil kreativitas warga. Kelurahan Kuin Selatan RW 01 Banjarmasin Barat membuat posko pembatasan sosial berskala kecil untuk mencegah penularan wabah virus corona. Di posko PSBK ini tersedia alat pengukur tubuh atau termogan, wadah basuh tangan nang sangat unik hasil kreativitas warga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 22 Juni 2020 sangat memuji kreativitas warga nang telah membuat wastafel nang sangat unik lantaran tanpa disentuh banyunya sudah mengucur. Wastafel ini, ujar Ibnu Sina, sangatlah berguna karena salah satu cara untuk dapat mengurangi risiko paparan virus corona karena setiap warga nang masuk ke wilayah PSBK diharuskan untuk membasuh tangan pakai sabun di wastafel tersebut. Politisi PKS ini pun menegaskan berdirinya pos PSBK ini sebagai upaya persiapan Banjarmasin untuk menuju ke tatanan baru di mana kehidupan wan poros ekonomi berjalan nang kaya biasa, namun tetap melakukan pencegahan virus corona dengan mematuhi protokol kesehatan. Ini kita sudah mati-matian membentengi seluruh wilayah untuk tidak terjadi penularan lagi. Tiba-tiba ada orang datang dari luar, nah ini justru berbahaya. Makanya ada termogan untuk mengecek suhu badan dan lain sebagainya, termasuk juga untuk persiapan kita menuju kepada kenormalan baru, supaya kita segera pulih untuk kembali seperti sedia kala dalam beraktivitas sehari-hari. Sementara itu, keberadaan posko PSBK bertujuan untuk melakukan pendataan bagi warga yang ingin keluar masuk agar tertib wan standar protokol kesehatan.